Omweshimiwa togokora nere egasi mono, omweshimiwa konya otaracha konya omonto nare gokwana ng'a etoigwanaine naye sana. Nakorikera emessage nagotebi ng'a enchera abanto aba manyara agoteba ng'a toigwanaine otaigocha mochango okare Kisumu ng'a bono egasi okare. Mboigwanu ki obo? Kwamanya gontebia ng'a nore iga are gocha, igo karibu sana omweshimiwa Michael Mutume, iga are omo MCA o Masige East. Riria narora Director agokwana, naro agosmile ng'a bono ekerogo eke base kogenda seino, kiaraberire oo mono. Tekerachera west naro buna bwa obwanchani. Mogwancha omweshimiwa Mutume abakwanie nere? Mbuya mono. Mbuya mono my brother Jacob. Ah, abapastor be district eye iga y'omosaria, abateneneri be chikanisa chionsi chire iga iga rero, abarisi mwensi, abakristo abanene ase abake. Happy Sabbath. Happy day. Abang'ina botambe bakoiraneria buya sana. Lakini abagaka ah, Nyasae anya kobaa obogima obotambe abang'ina. Lakini abagaka nabaya bare, mochi mondi nekura ng'a motume tatuancheti. Ah, mbuya mono sana omosike bagaka. Ang'inyori bono iga ng'a omochango nore. Obomaene, buna abatebiri, natete kominyoka ng'ete ase abanto bakare gonkorera emeremo mansaere igoro rinyangoso. Korwa oo tomae koenda Kisumu. Ekero ang'inyori obonko bwane nabugete ne ewiki ende. Namotebi mogisangio tingo tinkoba ting'icha, nonya timbegeti esuti, tiga ang'iche na geke mbwate ki'omobuko. Mbobe nakora? Nabo naminyoka, namotebi tiga ng'iche ng'ete kare then ng'iche straight. Nachire na pole pastor oyore korandika ng'a nabo ngotaka nainche nategerera ring'ana. Because ase bionsi na onsi togokora, Obonyasae bwaito nabwo bore bw'amaana. Ekero mwanchete Nyasae tokogamba monto omino bobe, tokomokorera bobe, tokomorina ehaki yaye. Naki gekogera ekero amang'ana y'ekanisa akorangerigwa, I make sure buna tindi gocha nabeke okoboko. Naboigo naende buna ntebeti abasani baye bake bande, nabarabwo bamonyera ng'a ntori goika engaki egoika, Nimbatebi, na intei Jakobo, abasani baria baye nakwanere esimi gongocha. Mogwancha boigo? Tindi gokwana inche amang'ana amange, momanyete, aa ninka, inche Michael, oibwe Aaron Masase, seito, na inche nkorepresent abanto baito ba Masigie East insaa. Intwe mwatochora ebirogo bia siasa, bibwate amang'ana amange, gaki motosabere. Oborai nabo orarusie okoragererio gose ogosesenia. Lakini okoragereria ekore bwango, ogosesenia ekogocha ng'ora, gaki motosabere. Baria mwaigure chiredio, mwaigure tokonya goaka eriogi. Titobwati segi nonde bwensi oimoakerete chikura, ebe omojumbe, ebe omogavana, nonde bwensi baka epresident. Lakini ehaki yomonto bw'omomasige, ebe omomasige east, ebe omomasige west, buna director oyo otenena barongo akoraa masige east na west, nkomonyinyera more? Ase ninwe mwamochorete. Enyomba eye neyemo, lakini ebutoire ase engencho ya kisiasa. Toise komochani ng'a ntobwatane na Jakobo, kera omonto ang'usere kobwaye kobwaye, ntokonyora kende. Lakini iga tore amo iga, tokong'usa enkori, komoeast anyora, igo na west yakorire ki? Yanyorire. Jakobo ekero are korigia obodeputy speaker, ngatenena nere korwa day one mpaka omoiso. Tintebeti ng'a nainche inki naira. Ekero anyorete, ninde nomogoko ng'a mogisangio one nakorete ki? Igo inka egasi eyio ere. Na gochia bosio nkonya koboria tore ebike biria twaenerigwe korwa ase eofisi y'omojumbe. Bitari boronge, naende togocha kobeka kwa uwazi nainwe momanye. Because ekero motochorete chikura, etotakire gokorera abanto baito enchera ya usawa. Na kabere, Titokorera abanto b'edini eria tochorire yoka, ng'a bono okoba Jakobo are omosabato, asanke na gochangera abasabato boka. Ing'ebwenera bori? Toise koirania siasa erue ekenyomba eiche baka edini twasirire. Eyio bono siasa eyio teiyo. Tiga tosegetane gokora obuya ase kera ensemo ase kera abanto. Jumatatu ntoike totenene nyamache yaito ase ogotebia abanto baito baria mwatochorete make aria toroche atari buya. Ngaki eyio egoika pastor motosabere nintwe abakwaneri baino nainwe motokwanere ase Omonene atoe chinguru. Lakini keria kere bobe titogokira. Nyasae tiga abasesenie, ngaki egoika yokorua egetoro ntosiire ekanisa nomoyo bwensi. Mbuya mono sana. Mokomotebia amina? Egento motome atagete goteba nkeri ng'a Jumatatu tariki ikomi na isano nonya ekare agokwana ng'ora iga ng'a nabegete amaandamano nyamache, ng'a abanto bagende oo ase eng'encho y'ebinto ebinge bitari buya, ase eng'encho y'obokoreri bw'omojumbe oito. Eri ne constitutional right ng'a econstitution neruete obosibore, ng'a abanto nabo bakorarameka ekero bakorerwa emeremo. Nabo erikire iga ase egetabu keria ekorwa ng'a econstitution ya Kenya. Na inche buna are omosani one, edaracha eria naboria mama ng'a ekero arware ng'ai agochia, ante ng'a siku hizi bakare kobaetia chipikipiki iga, toikonyara goika ng'umbu aria. Mocheri yarenge aria, bono teigokora gekora ase omonto agwetera akore ki? Agende oo. Igo inatagwa ase tariki echi bibitini, na inche noo nkare ki ndabwatwe, monsabere bono ndwime. Mbuya mono. Omweshimiwa omochokoro, karibu sana. Abanchwa ba Nyasae abanene na.